Nama je prilika, zato čast je velika, da podignem i se sređu čašu, ali borcu svima i nazdravim mladenicima. Sreća stampanjima braka, pratila vas sreća svaka. Jedno drugom poštovali, skupa starost dočekali. Od srca ti gorco želim, da ti život bude bajka, da se ostvariš ko žena i ponosna budeš majka. Budi dobra kao dosad u budućem domu svome, iz dobre si porodice pa ti ima doć po kome. Da napravim kumu sada, neke srećno kumstvo ovo, a probam da dogodi da im budeš kumu ponovo. Pošto danas mladence si u hram sveti vjenčavao, tako isto dogodine i dijete vjenčavao. Đevedoviće, Veruše i svi gosti tamo bili, tako da se kao danas vas da lako veselili. Radostan sam ovdje došao, radostan su i otići, neka vam sraja bude srećna, prijatelji budalići. I na kraju riječi ove u zdravice neka stanu, moram zeta da čestitam danas Vikanu Ljubanu.